Kawan-kawan, jadi kali ko awak nio buek vlog tentang jelajah Tanah Datar liak. Ciao. Lolok jo lu. Lolok jo lu. Jadi nongkrong, kawan. Jadi Vespa, boy. Jadi, Honda itu. Ade. Eh, dah ni. Baru? Minyak habis. Ini lupa. Daniko! Ih. Jadi, Rizky ko pemandu di Batu Batikam. Nah, iko awak tanyo ka Rizky ko. Baa Batu Tikam ko nan sabana. Nah. Nah, untuk jelajah Tanah Datar kali ini kita mau ke Batu Batikam, yaitu tepatnya di Nagari Dusun Tuo, Batusangkar, Kabupaten Tanah Datar. Di sini kita bersama penjaga situs, yaitu Uda Rizky. Nah, mungkin nanti Uda Rizky akan menjelaskan sejarah lah dari Batu Batikam itu sendiri gimana. Jadi, jangan di-skip nontonnya biar tahu sejarah Batu Batikam itu bagaimana. Nyako jalan ni. Weh, buek kopi ya. Jadi ko Batu Batikam. Urang, urang. Ado kaki. Jadi bijak tu, Bang. Bongi manjagonyo. Sembarang. Ko tampek duduak as ko sano ki. Hah? Ko. Oh, tampek duduak datuak-datuak tadi. Oh, datuak-datuak siko duduak tu. Ko urang musyawarah tu. Oh, jadi ko tampek musyawarah, nak? Ah, iyo. Medan nan bapani. Ah, medan nan bapani. Itu. Wah, sampai sarung tu. Encak. Jadi, ni banyak je urang mari lagi? Kalau alang-alang hari ko, agak longang sih. Kalau libur lai, ya? Ah, kalau libur lai lah. Cuman sarok asal campak jo. Ah, itu. Panyakik urang awak nah, ya. Di baa nan Batu Batikam tu nah. Boleh, kok iso rokok setang, nak? Yo, nan Batu Batikam tu, kan lah nampak dek dai. Ha. Nan Batu Batikam iko, iko nan manikam Datuak Parpatiah nan Sabatang. Jadi, Datuak Parpatiah nan Sabatang ko, masalah manikam ko, dek karano Datuak Parpatiah nan Sabatang samo Datuak Katamanggungan, inyo baadiak kakak, cuman lain apak, saibu tapi lain bapak. Oh, ah, iyo, itu ah. Jadi, kalau di Minang, kalau dibaco dari tambo, carito mereko, Datuak Parpatiah nan Sabatang ko, inyo pimpinan suku Adek Caniago. Ah, itu kan. Jadi, kalau di daerah iko, umumnyo urang suku urang Caniago. Oh, dalam, daerah Dusun Tuo ko. Kalau siko kan namo kampuang ko Dusun Tuo. Iyo. Ha. Nan udanyo Datuak Katamanggungan udanyo. Pimpinan suku Adek Koto Piliang. Ha. Jadi, di siko, jadi nah, awak baco dari Batu Tikam dulu nah. Inyo basalisiah paham jo udanyo ko, jo Datuak Katamanggungan. Masalah o, masalah adek. Jadi, adek maksudnyo mungkin ndak dijaleh lo di tambo baa adeknyo do. Cuman nan ambo tahu masalah o, masalah perbatasan wilayah. Nah, itu je nyo. Oh, jadi barabuik wilayah. Ah, iyo, macam itulah kiro-kiro. Jadi, inyo dek baradiak kakak nah. Daripado bakecek urang awak, daripado bacokak awak adiak kakak, kan ndak lo rancak doh. Iyo, iyo, iyo. Jadi, dek urang lamo sakti namo nah, bailmu tu. Jadi, Tikam lah batu ciek sorang. Oh, ndak sakali duo doh. Ndak. Ndak muko, ndak lakang. Ndak. Nah, awak pernah danga kaba, jadi batu batikam ko dari lakang ciek, dari muko ciek, gitu ah. Ndak, ndak model itu doh. Oh. Kalau nan ambo tahu, nan dari carito inyiak-inyiak di siko, dari urang tuo-tuo namo nah. Ditikam batu ko ciek sorang. Jadi, alah ditikam batu ko, ndak ado masalah adiak lai doh. Oh, salasai tu. Yo, lah abih masalah. Nah, iko berarti batu nan ditikam ko berarti lambang perdamaian namo lai. Oh. Silau tu. Iyo, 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 iyo. Nah, baitu. Tapi awak nak, oh, salah. Jadi salah persepsi urang salamo ko, kawan. Jadi, nan sapangatahuan awak, batu batikam ko ditikam lah samo Datuak Katamanggungan, samo Datuak Parpatiah Nan Sabatang. Yo. Dari muko ciek, dari lakang ciek nan awak tahu. Yo. Nah, inyo tu malakukan itu tu gara-gara nyo mamparabuikkan wilayah di siko gitu ah. Asa nan ketuanyo, kan dulu urang bacarito macam itu gitu ah. Nah, kalau nan dari carito inyiak-inyiak, oh, mereko ditikam batu ciek sorang, nan batu ko, nan batu tikam yang di Dusun Tuo ko, ditikam ko pakai keris. Ha, pakai keris yang Datuak Parpatiah Nan Sabatang yang manikam. Iyo, pakai keris nyo manikam ko. Cuman nan di dalam tambo pun keris yang ditikam tu ndak ado sobok lai doh. Ha, nan kalau bakecek urang nah, mitos ko. Keris ko siap ditikam ko, dicapan ko doh. Jadilah batang baringin. Oh, itu mitos ko. Cuman tah iyo tah indak weh. Ndak bilo dek awak doh. Cuma model itu carito gaek-gaek ko. Di siko pun Dusun Tuo ko nagari kaduo yang dibuek dek Datuak Parpatiah Nan Sabatang setelah Pariangan. Iyo. Oh, masih iyo. Sampai bawah Pariangan. Iyo. Jadi, dulu kan bakecek carito gaek-gaek dari urang tuo-tuo, Minangkabau asa dari Gunuang Marapi. Iyo. Yo nah, Sagadang Tulitiak. Jadi turun, Datuak Parpatiah Nan Sabatang ko turun mambuek nagori di Pariangan. Satalah tu turun kamari ka Dusun Tuo ko, iko nagori kaduonyo tu. Nah, kalau dari pemerintah ni baa kini? Misalkan campur tangan pemerintah, contohlah, ka pembinaannyo lah di, iyo, gitu, apa? Kalau pemerintah, alhamdulillah, kami lai, ambo kan yang jago situs namonyo kini, yo, nah. Sebagai juru piara, ambo di bawah Dinas Cagar Budaya. BPCB namonyo. Namo dinasnyo Badan Pelestarian Cagar Budaya. Iyo, iyo. Nah, itu pun ndak ado sangkut pautnyo. Kalau BPCB ko, nyo ndak ado sangkut pautnyo samo urang Pemda tu. Oh, nyo SK-nyo langsuang di bawah menteri. BPCB ko ruang lingkupnyo godang lo. Ndak cuman di Sumatera Barat lo. Nyo mocik Sumatera Barat, Sumbar, Riau, Jambi, dan Kepulauan Riau. Di siko pusatnyo, kantuanyo yang di Pagaruyuang ko. Jadi, untuk kawan-kawan yang nio main ka Tanah Datar, yo, nio caliak batu tikam, nio caliak sejarah batu tikam, bisa langsuang ka Dusun Tuo, biko basobok jo Uda Rizky di siko. Nah, jadi Uda Rizky ko lah yang mamandu kawan-kawan, uda-uda, uni-uni, atau sia lah yang main ka siko gitu. Nah, jadi pasan wak ciek yo gitu. Kalau main kamari, nah, sarok, jan asa saleh baliak se gitu. Ibo Uda Rizky gitu kan. Bukan ibo dalam artian nyo milih sarok, indak. Jadi, kok ndak awak manjagonyo, sia lo lai gitu. Iyo, iyo, iyo. Iyo. Cinco dekat tadi kan, sarok, teh pucuk kan, nah, sasalai campak yo. Kalau sarok alam mungkin bisa awak maklumi nah. Ah, kalau tu lah, wajar lah. Ndak kuaso awak lah. Iyo. Nan surang lah punyo kuaso. Iyo. Kalau masalah dari Pemda, ciek lai, kini lah ado lo bantuan-bantuan kadang dari Dinas Kebudayaan. Nah, Dinas Kebudayaan Tanah Datar lah mulai aktif lo, yo kan. Alhamdulillah, nyo lah ado lo datang urang-urang dari dinas kadang, pai caliak kamari kan, baa kondisinyo, yang perlu dibenahi, kadang contoh nah, mode patang ko, batang baringin patah. Oh, patah tu? Iyo. Ko lah bara kali patah kan, nah, diimpoknyo apo, pago. Mode pago kan, nah, alhamdulillah lah diperbaiki. Pago. Iyo. Cuman, ado jo beberapa hal yang alun bisa ditanggulangi lai. Ambo lah berusaha lo, untuak maagiah informasi ka urang dinas kan. Contohnyo, mun di papan informasi kini ko. Iyo, iyo, papan informasi. Kan kalau mode ko tak patuik je nah. Lah bakarik. Ah, yo ndak bisa dibaco lai. Cuman yo alun ado tanggapan lai. Kadang ambo lai ambo barusiah-barusiahan, kadang pakai apo nah, cuman tu yo lumuik lah namo. Ndak lo ambo ilang kadang yo kan, nah, baitu. Ciek lai, kalau fasilitas di siko mungkin yang paliang menonjol bana kurangnyo model lahan parkir. Ah, lahan parkir yo ndak ado doh. Lahan parkir ndak ado, cuman tu lah diusahoan, lah diusahoan lo dek Pemda. Mausahoan lahan parkir, cuman yo emang lahan tu kono nan ndak ado tu, baa mesti leh. Yo, kalau kawan-kawan yang nio datang ka siko, kalau yang nio parkirnyo yo bisa di pinggir jalan, ndak baa. Cuman asa rapi se nah. Nah, kalau gaji Da Rizky siko baa tibo, hitung-hitungan gitu. Kalau gaji, malu, ah. Itu pribadi, ya. Kalau dari pemerintah emang ndak ado buliah diagiah sumbangan. Maksudnyo kalau datang kamari, ndak ado dimintak doh. Kalau model karcis atau apo ndak ado pungutannyo. Cuman kalau diagiah kami tarimo tu. Nah. Kalau ndak diagiah ndak lo baa. Nah, tu tambah ciek lai. Alah masuak kamari gratis kan. Kecuali tempat-tempat wisata nan lain banyak nan mambayia masuak parkir sagalo macamnyo gitu kan. Kalau ka Batu Batikam, sudahlah Rizky ko, Uda Rizky ko, apo namonyo, seikhlasnyo lah untuak mambarasiahan tampek, untuak manjago budaya, untuak melestarikan budaya lah gitu. Jadi, untuak kawan-kawan, uda-uda, uni-uni yang kamari, sudahlah masuak perai, sarok sambarang buang se, asal mambuang kicik di siko gitu kan. Jadi itulah, tolong diperhatikan. Di sadako kama ni, Da Rizky? Ka Kubur Rajo di bawah ko ado ciek lai ko. Ah, iyo. Jadi Kubur Rajo, kuburan rajo, nah. Ado di dalamnyo Batu Basurek beko kan. Iyo, iyo. Ah, di makam Adityawarman ado di dalam. Oh, awak ka Kubur Rajo, jadi kuat total di situ. Thank you.